Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni gitalgipa channel-ona, na·simang ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode na·simang subscribe ka·na gita man·gen. Da·alni video-de ian apps trending ong·enggipani gimin. Ian funny-ba ong·a aro ian cool-ba ong·a. Iara mai dakgipa apps, da·o na·simang niangna gita man·gen. Ia apps-ni bimingkon minga Duplicate, aro iako na·simang Play Store-oniko man·gen. Da·o anga open ka·enchim, open. Iano search ka·atbo Duplicate, DOUPLICATE, Duplicate, Duplicate Face Swap app ka·ba ian. Ian ong·a, ian anga install ka·manaha. Iako install ka·bo na·song, ian 10 MB-rangsan ong·aia. Ian open ka·bo. Ia. Badiagipaona nang·ni mikkangko donna gita sikenga, man·gen. De, silni step-o. Ia anga photo ka·gimin donga. Ia photo ka·giminko sike ra·bo. Ino na·song selfie-ba ka·na man·aigen. Aro back-chiba ka·na man·aigen. Iko photo ka·engen salino. Na photo select ka·aha. Ia badiako na try ka·na sikenga, uko step by step jok. De, loading ong·enga, bising tarienga, ian automatic tariaia. Ian funny-ba ong·a, cool-ba ong·a. Ian dake ong·a, ian dake mikkangko change ka·na man·a. Aro iako na·song save ka·na sikode ian save to gallery-ba donga ia. Ia save to gallery-ko step by step gallery-o save ong·a, done. Aro iako na·song Facebook, Messenger ba Instagram dakgiparangoba share ka·na gita man·gen. Aro ino dingtang dingtang donga. Dakgipa na try ka·na sika, step by step try ka·nibo. Ka·somo apps-de. Aro salantin open ka·bo dingtang dingtang video ong·katgen ong·ode. Aro video gital gital salprakprakon ong·kata. Uarangko try ka·bo, dakpile ka·srota. Aro ian mikkangchi, ian dakgipa apps-rang, ka·so ka·so apps-rangko nisona sikenchim ong·ode, ia angni channel-ko subscribe ka·bo, aro notification bell-koba on ka·e donchongbo. Ian mikkangchi ian bate apps ka·sorangko na·simangna ra·bae mesokenga. Nisogipa sakantikon mitela.